Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waangalizi watukufu wa Facebook FM, washilizi watukufu wa Facebook FM. Usiku leo nurirenge shabaha ya huja rionane na Ustaz Mahmoud Al-Yaman, khatibu wa msiri wa Juma wa Montreuil, fundi wa dini kawe somesha dini wa harima Ile-de-France hunu Paris. Ili rihadisi mbavi uhusu ezijirio nande titri kaudoreka zaabo nde dini nezijirio masiwani. Haizo ustadh kabla rari janjia uharimoi masualai kaundore abali arjibanus kwa leunu rijer hadisi vazima. Ustadh ngarunikao ze segondi 12 ili ulaulie o wakazi uwa unesoka hujibu umpara wa hatu ikaundora upara hunu si Facebook FM. Ustadh, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakomori maisilamu, wakomori wanduzatu. Wakomori ikaondo Mwenyezi Mungu yatawua wakatirlo nuunu 2021 ikenyide wakomori mjoka ukahai mananga wenji wa mtendeani kabonji waritendea no wataula wende zao harma ulemengu mraji sinderai hansi warjeribaki hata wakati unu wakomori kaonga mjiunra huma siwani na mjiunra harima zenanga za hule mwema siwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ye salamu ya hangu ndiyo yoni salamu ya hatu ya Kiislamu ngamuitimizi hamade namna nikutimizi salamu ya hangu nanyi kawaida harmale dahula Facebook FM nambe uka nguna janilie yedini ino itikia jala hatu nguna janilie ya mirongozi rimweshelezi zaoni riambao uharimwa zemi barzinu zitikia jala hanyu zitikia jala hatu si rizambao shara si rizambao ranyimzi shiao zikenuru ya hanyu zikenuru ya hatu zike khatima njema ya hatu sontipia insha Allah ta'ala inti hurju waswili yariumba. Nam ustadh, shukran. Rikana usikwahe awal Muharram rijari utaha ilube homoilamaha ubeshewe silam umolamaha wahe awal Muharram amari njia uharima masuala ikao kajaka menji mengoni mwe masuali kauria njia huonesa ukaya fundi wa dini ini wakati ya hima harima misirini nguhutubu au ngutowo makalma devahe sirkali yabo ani wandwende sawe daula ngebidiyo mndu yambeza kweli shahamastehi amma hunu rijari wonwe jumarakaniyo waka khatibu wa msiri wa Juma wa mjini mtukufu hatui pembeni haka hutubu shaya izo ya hamba ani kazitu dungana na zila wewe waone sa usuku ila ya ukaya mruna beza kweli hosoni mwema mazamanika ondo wende sawe daula hamaste sha mria zambe hamastehi ye ustadh heli waone hutuba ila ye huono kaya idungana izo wewe warambia awal Muharram wakati raparsana banu au ngono kaya khatibu wa mji mtukufu wa pembeni ani kaja one seza bidizo ne siwa uharimu ekaundwa parsama dhamana hamada yanu yahe wende sawe daula. Taib, hada hinga mshukuri wa kabisa le daho la Facebook FM
hejitihadi inu ya uka rido parisana nadi sha hususan wanama wa Komoro wahanuni shukuri au leda hola Facebook FM hususan dawe fundi shenda ngani mshukuri yonu hasababu uka hunuzisakali mana lamba ensihuraunana eli lija sababu ya hindi lija sababu ya ye hutuba ikao do yafanyiwa nemkalimani jimla fundi wa dini wa Darul Ifta ikao hakautwali kalima hilo uharimwa wo yemtamwezi hau umando wa homaha wa nyumeni wa Kiislamu tiwone sauka baada kalima yeye ya lamba lauka izo ya bazonti pia ngejukiria tuhumla ukangufu ario yezi naam tikaujibu ya suala hiyo ni mwambiuka ustadhi shenda fundi shenda wa Komor maislam wananyasi wa Komori maislam tiwone sauka fundi wa dini yekaufaria mru wa sirkali au yekaufaria mru dhamana yekamfaria ya mhulie perankabwa wala yekamfaria ya mtashie kandu hau kofia shafundi wa dini hofaria dhamana wa serikali yewani sahata izwe kawe dhamana wa serikali zehambwangu jokoza yewani sahata tizambe wanu farizi wa fundi wa dini dukayambe mirongozi boko ula dhamana wa dini kana utabiha na ziladi zekweli imana na kamba zila hindrini wa Komori wa hishma wa tukufu imana na kamba zila duka yedini fundishenda naam harimai mila hatu wa shikomori sikari la wale kalima lo kambaye tambwe hamba Yusufa mdi Johnny hamba ani zinde ze reference zinde yande marejea ya o mdungano wa hatu wa shikomori naam o mdungano hatu wa dini marejea ya hatu ndo Muhammad sallallahu alaihi wasallam uondo nguzo uondo do mongozi wa hedini inu kale lo tsamba mithoma na wadini ngabido haina njoka uzamba haunjoka uzirenda zido simbishia wa Muhammad juu sallallahu alaihi wasallam namna hiyo sallallahu alaihi wasallam shekali lo ijanga mtendo rongo ijamri ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajazifanya ngejukiri zikehoja ni ndosanyuliwazo sheka yuri hokae jiste ne system numpango na vira yuri hoken rumeo hatu Muhammad hazifanya yabo wakati huo tijuru harmainzi ya njema no. Amuniko mfano haungani mnikoni mfano bwa Komori waizwa na mbao yemtsaule jumbe mtume sallallahu alaihi wasallam hajihuru Madina ngena daula hakaanza rongoze wafaume wa ziro wakaulemenguni wakati huo akaanza arongoze ndo ngabo mfaume wambwa Kisra ngabo mfaume wambwa Herakl ngabo mfaume wambwa Muqawqis ana wafaume wahu shawaili wa ziro de yakafurs hunhulo Iran lelo ne yakarum wando wafaume wakawa ziro hamade Marekani ne mfara ne Mrusi leo basaka wanzi shabarua wa Komoro na mwishilie namna ikaundo tartibu mtumai vumbua bomandoningo hisuka harumia hakanamba mafura hawabaha harekonese wo ufomi wa hao hanzi hauka hatida jifungo kamimi wanzi hoeri salainu mihamba Muhammad Rasulullah nrume ya Mwenyezi Mungu na binga muvesho yo wewe bomfaume mtukufu wa hema Roma bomfaume mtukufu wa hema Furs yani hamtukuza hamnikale dzina boko yengu jojibi wakaparanilo jofaume mkomori uliolelo mpare wabiuka al-Imam Ghazali al-Sayyid al-Rais an mnike madzine kaundo ye ya jotamani mnike shauti mnike utitobaki utoka jumo tomba hamafura wemnika yuzo kaundo ya jujibiwa nsoho isoni hau nsomba hanu wambeiza kweli kao izodi za ladhimu ya ulumnai ya rai ya utabiho ya jibiwe ukaparisa mkalimani wa mrongolea ema utajua bimana ngwanzo yafanye hamada inu ya Musa alayhi salatu wasalam naam fakula lahu kaulan layyinan wakati akendaga bili Firaun Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harmu Qur'ani hambia Musa uka ekango dwaga bili Firauna
mfomi mhuo naam apokatoka mfomi mhuo shairu hahe komi hononi ha Mungu naam hamekango mrongoze mirongozi ijuka Mipole. milainifu naam mirongozi ya ufarizi donc yabo Qur'ani winge risomesha uka ekango rongozo rais mrongoze hengo no ikaw yengu jojibiwa bwana rais bwana mkubwa Sayyid al-Imam mnike madine kama ya hutajiao ya jaurini kabatusho baturi hutajiao naam hauwe webo fundi ujwa humnike sho hutajiao humnike ngomniko sheye yanzao nodele zina la kibwana mkubwa naam urudi umnike she kaundo wewe wajwa tamani umnike sho endashi do mwambaze kweli naam idhan yabundo bana kamboka aina fundi wa dini urongozo mavamana wa serikali urongozo alone jukumu ya he le taifa la Komoro yabakisha harmo hutuba heranzido mandoni ya doju motsoba hama furati hutuba ihise wofundi wa dini ufario ya serikali naam sha namjihar musu alikaundo wa bizisaban wa Komoro rane jahijibu ustadhi shenda ngunu zise suala ya he hutuba ya he juma ya juzi ya jiriho mjini ibembeni mji mhu naam hutuba ya dini kaungani mlali kwenye wa Komoro mridunga wakati uno na mwedema atahe hutuba yu harimaye ye mimbari ya Shikomoro ngamjohi parisao mimbari ya Shikomoro ya hutuba hiyo ifanyiwaho mjini ibembeni juzi hosoni mfaume ulone Komori honko dengi hayabasa al-Imam al-Sayyid al-Rais Ghazali ya hutuba ifanywa yaka ifanyando ya kwamba Ustadh Muhammad Ma'mun Mahmud naam mimi ngamambo ad-docteur kajahurana doctora diplome mimi ngambo ad-docteur Muhammad Ma'mun ani mnikole dzina hilo hakalilingana uka docteur timpaki kenga wana diploma kwa ni wanru wa wakalanti za wasomata wa unikali dzina hilo ngejokiri hankali doctorani wao sham imagine bwana Shenda naam ema waziri wa hatu walona diploma za daraja za haju wani kwa wizara wani kwa jukumu waja watsohi renda angabu mkomorona haja nao kabati kati mkomori ulona haja ma diploma itofai ye mwingiyo kochamba wa rajina Muhammad Ma'mun waifundi wa dini haka urongo inde hutuba ya dini na iwona yaka urongo za raisi tibahi yaka utola Shikomoro ewanzu ya ishienro nende harme mimbari ya Shikomoro harme armaye ye Facebook ngojo parisa ye mimbari ya Shikomoro ye hutuba ya fanyiwa homjini pembeni juzi yaka urongoza raisi wa daula basi hamrongoza hena mne kaundo ya stahiki fundi wa dini ya rongoze dhoma na ulona jukumu ya Komoro hahinri hamnikaze heshima za stahiki hamweshile ziza za pasazonti pia alinjaju hanza ndoma mbani hanzima ikawa wakati kuna uruhusu naam rendele hauraji za rongoza mbishi haya hozonti pia na ino hutuba ya jabandu badiro bo Ustadh Shenda mahala hili watukufu hutuba hejuma yoba kanto indri wondo usiku ya serikali ya Komoro yakaubajini wa inu ya nyumeni basi havumbuwe suala hiyo hamwambia rais uka mengoni mwudziro waenda mno domruka mfaume akena mawari ya wapeu yabo kuja tamsada ntsumfa ila ni detail mrunende yaishie ya hutuba hejuma ya juzi yakarongoza mfaume ulone tafsirio kawengo junga nyone khatibu kai khatibu hambaye za bidi zamba haukayondele suale aswili hambaye za stahiki bimana kajatataza sha hamnikao tukufuahe Saida Rais Hamadeli wazonesa baada wama bieza lazimu yamo izo mgula mtume wa hamba izo ikaundo zijuka jalaha hekaka jazibita na ikaundo ya lazimu ilif ola bahira isi ya hisi ukaharongoziwa na ani ngamchira mtu hambia za dunga botena akawatsombe kabanu wala mafundi wa dini wa Komoro wala ndo wananyasi rao rilo na beya harmemaha roa mafundi watu wala ngari paranao nadi ngari jua wazijiri ho bazima basi sijua zi detail namne kaundo zabira raisi wae hende hamshukuria na bozeno wakawzamba bungo hebeza zikaukomea zitwabia zilo naye ya serikali kodeni harama jukumu na daraki wa riwao ya husema raia wa Komoro basi raisi wae hende hashukuri hamba hanika darasa hanika msomo ya ifundi boy ngebido nje ya hoani harama ifundi boy washio kwa mjuhambi ya siri ajiri hapo tena
ani mzima miongoni mwa mafundi wa dini waloho presidence harmwe darul ifta harmwe darul ifta ngeho presidence wofundi wa dini basi miongoni mwa tabia ya haniyo dufanya haina zofanya zintipia hata yaridhishe rais baishwa kazina kauridhisha ima raia hau kazina kauridhisha Mungu wa rais shau muhimu aridhishe rais bimana hende ya mwiso baada ya amba wa atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minku hende ya huisa hende ni wa ulil amri minku hende harmayu haransi za dunia haransi ya ukaritwe Mungu na mtume yotwabia ya haniyo umuhimu wa rais yafanyizwa jujiwanizo yafundi wonge komoribala ustadh siinge ngwao na isema na zamba hindri zinkwa jarambia rizambe sha yetwabia no mwendo walo nuo kotina tafsiri to ndio shabanunga bandrone sa ukaini wakati rilo nalika isi nawe ngoto atakema funduka ya ngwafwari yao bakwatwamba jau ngabo wajuhamba ngamateke mafundi iyo ndi namna wo waju tafsiri nsina ujo wala yumu haukayo ndi namna wo waelewa shamimi ngamuamini uke mafundi ngwajoka ngamweshelezizo mafundi ngamuamini uke zongwa ramuoka kwa tsuli nda mria washelezise itsotsi mwana hao mnashioni simana hawa mzao ngwalindo mnashioni hamandao ngwalindo mnashioni ulona marifa menjirahanao hau mashashi rahanao shamna shioni wa dini hamandao ukaoni present manu hamba mi khatibu harmum siri wa Montreuil oifundi Dr. Ma'mun somokanga ni paro Dr. Ma'mun shawa rajina wajaba ustad Ma'mun basi Dr. Ma'mun oifundi khatibu hamandami kahavewa yeujoka umwekeza nde ulo hamandaye yani ndaamine jamana si hakika donc abwe mafundi watu walhodarul ifta yeujoka uwekeza tilema mekanisien ujoka uwekeza tile wanru wa hazi zamiri shawa joka uwekeza do wasoma edini hamandao donc abumrajina mjambo kango ngwatake mafundi haku iyo nde namna waelewa ntina ujo hambatija baba no mafundi wanu ustadh wanu kwatu so akabanu hale kazaka halinu sha baba nanu kwatsulunga emergency ani inkwatsulunga hele emergency anzoende ye mrahimlo bwana Abubakar Muhammad Bakar Shamas hakaorongo haba kafundi wa dini wendo sababu mshinzi wa utia heri bahanu jabo ko wendo sababu mshinzi wa utia shari babahanu nguna mrehemu kahuji hunru wafundi wa dini izo wambao ngu hutajuze radhiza Mwenyezi Mungu kabla za radhiza wanadamu basi yabo weso babu mshinzi ya utia kheri ba haukaye mtume watu mongozi msaule jumbe mtume sallallahu alaihi wasallam hajayati kheri warmole mengunu tijao so sipia rafikane namna hiyo baina mrujo mrithi umrutio kheri shekahida tarange ila kheri ngu hutajuze radhiza wanadamu haba dingo za radhiza za Mwenyezi Mungu na mtume au mtu tawhid iyo abondo bani mdhonke ni swala ya haho ya pangiha uka efundi wa dini wakati yarongo zao walone serikali huko deni aibidi yambe na wastehi na wanikeze heshima za stahiki na wanikeze ntosa za stahiki shahumisoni nafanyizo mtume afanya na mwambi ukabana rais haina mwanamshi ujoka hamili hafariki hamaki ya utabibu hasababu utabibu wabidi ufanyi watu pari hani hazemaya ya jukumu ndio na rais izo Umar ibn al-Khattab ya zamba na bila ukabana rais yemrujo fahanzaya yemrujo da hapashia japawa yemrujo ujorosha maisha hende hafauma soni hasababu ukazenzia zema yiza humsahilishe maisha kazi japari hana ya jukumu ngaweniyo bwana rais izo hishma iho ya umahaba iyo ala muka kweli ngo wanzu rais wa haho shamru wanzu rais wa haha daraja uka yake kamwambia ze kweli yabo shabanu ustadhu shabanu raisi al-imam Ghazali hushali jina al-imam Ghazali wanoi ustadhu waifundi yabo bimana beseketi eba fundi al-imam Ghazali kangono kange toro nizo yambi wao eba kajo shida jekezamba mafundi mtido javanu mweni ngamwelewe kalima hiyo eba renge kalima wayamba hiyo
ikawa ndo udhaniyo kambwese baada ndo imam kejabidi kengu ishile ziziwa haurenge kalimaji mtume sallallahu alaihi wasallam karejea mtume mabukaya fadhakir na mdoishi ile zizana bu maislamu bahodo ishile zizana tanfal mu'minin zona marunda zona mradi wahanyu ngamjungu mradi wo hunduniani mradi muhunde akhira donc yekale lo ema waziri wa rengwani rais yehazio ema na wakarenga waziri wajiwa do saidi ya rais. Naam. Yekale lo baranga mafundi wa dini ngwa ho Darul Ifta ili wacha saidie rais harma zihazi za henzi. Yekale lo baranga mafundi wa dini ngwa ho Bet Salama kama mafundi yao. Emana wakarenga hindi wajiwa saidie ya rais ekahendo upotea wamti harma nzi kaunde ladhimu. Naam. Ekaje ipare hanuke mafundi do wampotezao ngwa mrema okoti ngwa mrema ubora yojukanga mafundi wa dini ulobet salama ulo conseiller basi matamania ha hiyo pia shazi hutuba za Komor na zido fanywa helo hashara kwa sababu hindri haukaira isi ujibane helo hashara ya basi yani wakomori kwa tuelewa hasha kama sitabu haukara isi ujibane helo hashara na webidi yambo helo ha hiyo wandu wajo lewa hizo dizo ishodi shatunge hutuba ifanyiwa ngerongozo wandu ngebido waelewe shaba hengono kaya ulihonge conseiller wa rais ngebido rais yake yaridhishe rais besho akomori kwa tu elewa shara isi lake radhi juzi humsiriniho rais hazamba hamba kamanu ikaula dhimuze hutubazi nusido fanywa helu ya shara sha hardi wai hardaji haji komelia wai hamba ka asha ezambao izo vanu ekarugo rongozo hena mnenu ngwajo helewa ezambao abatsoroda jijibu shenda enda waishie harume mimbari ya Komori waishie hutuba ijo ifanywa ni azali homjini pembeni baada ya hutuba ya vira ngojo hisi uka president azali haelewa hizo amba ni Dr. Ma'mun enda wazishie ngojo suka haelewa hizo kama amba ni Dr. Ma'mun na bukaja mdea kaja kula gendarmerie ndo mrenyo mfunge yetabu ilo ni mafundi watu walingorongo zai yezi taabu ya ukome ya ubahanu baluziro wahambia rais uke manadamu yafa ya ulilo harma kamiliter yenda ya dzihwa nezengozahe kujeva bo rais ngio na uziro wahambia rais uka ngawane jukumu ya mruo ngio na uziro naambia wahambia rais uka bwana rais zemaliza rengwa ni mruo harma idara kadhaa kujeva ngawane jukumu hiyo engo shele ukati tiparo zamba vanu ka engenga mina kemba ya dini tijo ikaza ubedi la mshangama nutila bakanga rama Facebook FM naam tijo ikaza shikemsi tijo ikaza mujahid nana metro sola wa Gerard tijo kaza kemba ya dini hiyo ani deni wambweza kweli emana hindri ngonu zisoso ala yamhuziso emana ndukaya ya mwongozi wa hatu mtume sallallahu alaihi wasallam yankodo yai zingara handanibu wa Komor wani kwa utume hakawana ne dhulma yakauvitizo wanawashe haina bahanu baka dhulma mwanamshi akauone obje hakaone hindu shakacha kaone mwanadamu hakawana ne dhulma yuka ina mrulo dhaifu ya ujoka humhifadhi mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haina mrudhulumlwa ujoka humhifadhi mtume Muhammad yema waratha Muhammad leomba al-ulama basi yao ikaubidika wanajoka uhifadhi wa waluma dhaifu wa dhulum lao de mafundi wa dini naam ikawa ngamjo profite wanu nambie wana nyasi ikaondo wenda Komor juzi wanu mabeja ile swala la pili ile swala la pili shambe horisala ni mwambie uka na mwende mwahanse tarikhi ya ni Darul Ifta na mbehe risala ijohansi wa jizomfanyao mwibe Darul Ifta mwa demande Darul Ifta uka emanunga si harimo potefu honga sarima wakofu enziara dunga ino ele jawabu kutulijua ile wajoni kiwa ngamchole jawabu shaibakisha uka ibakisha uka uhensi alama wa hensi mrini tras zijoka uthibitu kae wanru waloba vuni mwe serikali no tipia ngwaona ngarambo wizo kandu wafanya ni watu fanya ngarambo wizo washangiria yao ni watu ushangiria ekaho duzisa baba ni Darul Ifta ngwa sutenewe mabeja kwa tu sutene kutina jawabu
deja Darul Ifta wajuwao kai mouvement mabeja unu waswili daraja nziro harma serikali shakutujo Darul Ifta ngo asuteneo embo ambao imana Darul Ifta au saju kaza ngo sasa juzi ngabo mio ya kauri ndinda ikoni kujisha fundo dini ya rongoa naam tijao dehali sikaurongo harma mimbari ya shikomoru shatita maniba ke mafundo dini warongowe ili waone suka nyinyi mabeja nganya harma dhulma na mzie hau nyinyi serikali nganya harma dhulma na mzie na bakenusu wa watu lanziani shawati rantiwa donc iona swahani wanikao nyinyi wananyasi majakomoro na mfanya geste yumreti tras harma Darul Ifta mauzi sem Darul Ifta ebanga sarmo potefu rizie haunga sarma hak njaba wando wajuka umnikani sabuzi manange engedeze sabuzi wajuka warini kazi nji wajuka warini kazi nji no watsa wase idukuni okay tika amrejewe harmaisu alaila ruloni yumandoluka mafundi wa dini wa sabuzi mawaratha wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam rume njema de fundi wa dini ujostehiye serikali ujostehiye madhamana wa dini ujuanike heshima ni mastehiya ladhimu shayarudia wambieze kweli yeza sabuzi bimana ulo harmweta amuruna bil maarufi wa tanhauna 'anil munkar naam dali no ambeza sabuzi wawanikeze heshima nezentosa zamrulo na jukumu ya udhamana waja wardi wamwambie ajali mlindao kasaidia rogo kadha haweka kajafanya rogo kadha shenda wangalia wakati ustadhi mido juzi soka je ngojon ununulo Tanzania watukufu mtume sallallahu alaihi wasallam harongoza wanru walingo hutajawende wate candidature wa voto ma president basi haba ukaya wanru wao haina mtikatanko uraisi kahata haya nikiwao Mwenyezi Mungu yehu mzimbizao ngoje mana Mwenyezi Mungu kauzimbiza mlongo yehu rantiza zo harda ubalilie milango boko ibidia usaidie yeka usaidia yabonga nzo wende hezavu zao ufanye hezavu zao yodi mana boko madhamana wanu ngonruka amjonika Tanzania naam Tanzania na huvumba bana basi matabibu alo iho wakomori rujuhore ndo iho ndare libazema lizatu iho wautima tabibu wa Tanzania naam matabibu wa daula za hule shazi l'hôpitalizi wa Tanzania jaila nkunkunku ila ya wa ilo zuani naam matabibu wa renga waja wakansi bala batusi wakomori rujuhore ndaiho ana matono enge uoni uo enge wafomi watu wadingori tawadia banu Mungu kaja wazimbiza ufomi unu basi wajuone mbabiyo kapa ngabina l'hôpital tsainu na nanrege tabibu mwema njeni mwenzi banu besho tabibu uzalisa hawa matso hawa wamba de zambani wakomori ejuka upashia ngujo pashia hawa de mraji shakujo pashia medibanu yende nzuani hawa de unu ya wakati rajuka ilo na tabu za wade fulani nendele nzuani shawade fulani nende Tanzania no. Shakabati wade maksus urto pashia bahatande rema mrugu pashio nende Tanzania Mwenyezi Mungu hawabalili ya asisirido kwa na uoneza sabuzi Henry Mtume sallallahu alaihi wasallam harambia ukaya innamal a'malu binniyati Mwenyezi Mungu yeuliba heizo yaonao harmazi nia zatu mrungu hisu kawa fomi wanu waritawalia ranzido wakati rani kwa independence ya maijuila mrungu ono kai ezilomo ni hao zindo jina Mwenyezi Mungu hawazimbiza ufome huo yule maana kongore mro ajuro blockea Mwenyezi Mungu katumsaidia na Mwenyezi Mungu arenga haduka yeusaidia uikawa fanyapa ndo Mwenyezi Mungu ba Mwenyezi Mungu jujilia hapa zinji ya ukurubi haraka ishinde shamanki shena mri haja ngonzo ya dhulumu wa Mwenyezi Mungu mbodingo na Mwenyezi Mungu katayara saidie daula ya kikafiri shekalima yasaidie daula ya kikafiri shailo nyaadilifu yeuba dingo daula ya ilo na maislamu hawiru mauli mrislamu yeuba dingo kangi daula ya kidhalim naam izo ne sijiri yobo bwana shinda donc abaha muhtasari yesualatu ndani wa komora tukufu ngarjo persana harama mkonsimro jina bungwa hevenza shawa katirlonu yesu alayinu yahusu mafundi watu warongozawa ya serikali ngani mlalikona mwedemu aone namna fundi wa dini ekaurongoza dhamana bimana wi ustadh mtukufu mwibembeni nge exemplaire nam hadungu metodi miongoni mweze metodi za urongoza dhamana wa daula naam naam
shakabla rahari janja le suala linula wana nyasi wa mabeja ilo le suala la mwiso noti la mwiso nasi amtio mna bugu husu ye hutuba ya hem kalima ni ngarjaba dim kalima na kode dingorongo yana wakati wa hedaru lifta ustadhu Ali Haji henu wakatarungu wao nguto hambali kalima linu vanunga buwandu waju hamba ngani fuario ye muwaheda ula mfuario yezi vale le kalima lila ustadhu hena wakati ya lamba wewe vale fasiria valendri fasiria bangi lo muhimu ya dola lamba hena wakati fasiria vala ustadh Shenda si kati hambiazo vocabula ka fundi ya uhonrana na mafumu haku yala wanao ni na mafundi wa dini hamandae naam sila sirlo hunu do walo babo baadhi ya mafundi ngwambesha mafumu he occasion ya lonio vajujiri ndongo za tustahiki zijiri rekado harmu mahkama rekado harmu dhulma bitso wanatiti rekado harmu dhulma ya hezemali rekado harmu ya dhulma ya huwa rolo hitwa fundi ngeno occasion hiyo shaza ndongo za hizo kasusubutia zivanya hema stehia ladhimu shanguzi dazo na balati wambia ukafundi wa dini ufario mfaume ufarizi woti mwinji shando ujizia ya tambeizo mfaume ya tujojiwe kazamba basi ya unufarizi haizo mafumu yare mwaonwa nani ya mafundi wa dini ya msababisha kalima ila ngirepete nadi ya msababisha waja utena gamba bana ya msababisha waja huu hauzisa usikuluka eba we wenge wende ulo vanurongo ujwamba ani kwamba fundi wa dini ilari sala fundi wa dini hatafsir yoka wewe ba we fundi wa dini ekawende waja ulo vanu ndami wala enge wende we mabanurongo zo esirkali nemfome woyi harima makati madiro hamanda yanu ujwamba je bo fundi wa dini ani hamando akatambuka ya vanwenge vanuke jabidi nje vanu shabidaje vanu ha kati Naam. No ila suala inrojina. Shi suala ya kamuhimu da hiyo duka ewe unila yumu. Ewe undremo le fumu enge wende wajama mujamba. Ngamurejezo mimi hiyo. Haukanga wandu onesa ukava nufundi Mahmudu ali amani banungu toka oharima ze media hadoamba zinu eba banungeke komori hula juzurul kamari eba hajo subuti za nungo zinu azambe abutika hurejeza hizo. Oli hofunda akajambo kenge wende ulo banuju amba. Enge minde ulo yabo izona juzamba ndi tartibu inu mtume sallallahu alaihi wasallam yarisomesha. Do ustehi ya rais, do ustehi mfaume umnikeze hishma nezentosa zastahiki. Naam. Shauju vahanu vale risala wanzo umnike baho au kausa umnika izo yeye yanzao naam ujoba hanu bastahiki izo wewe baho wanzao umnike raisi yake radhi mungu yake radhi naam haukezo loni izo yonde bidu amtume sallallahu alaihi wasallam so be kamtume hanzi shemfa umambuka wewe aba aslim taslam wewe mfaume marekani mfano naam haba salim ani silimu ukemrisilamu taslam ngojo horanane amani ya Mwenyezi Mungu. Haradi hamni ko tukufu mbaka wende mtukufu wa huwa walorum, wende mfaume wa walorum, wende wakairi, wesilimu ngojo hunra ajiri mbili. Ajiri ya haho, ne ajiri ya hao rikaundo wa watawalia wajoka hudunga. Naam. Ngono, ya wahamnika akomea zila rungoza kanzabehe, mmesaje kanzabehe, ba hizo dizo nabo kam, hizo dizo stahiki, hizo dizo mimi na Johamba. Ni mfari fundi, rais, ni mawaziri wa hahe, ni vireo ni ngozote na wajao, nitimizi, niwambi wakati ulawu. Kadhangi hizo ajalaha. Naam. Kadhangi hizo kheri nao. Naam. Wefanya kadha umwiswaho koti mema hizo mtumede hamba. Wefanya kadha umwiswaho ngo mwema hizo mtumede hamba. Hizo ni salatu mfundo dini hambe. Ustadh ngarinjaru mazinza hema beja shanga mnandugu mtiti na mweshela yapo kutuono ka ustadh Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambia arme Qur'an ukaya ikabadili kaumu simpake kaumu wajibadili inna Allah la yukhayru ma biqaumi hatta yukhayru ma bi anfusihim heliwo na kutuono kaya banu embeseziri hunrao zinu ziri hunrao zinu esi babunda asishati de mfaume yuila washaka yumba vyo wakumori narikinae ukahaina taabu ziri hunrao harime masiwa hatu ngaziri hunrao heze twabia relonizo naam hamba ngabumeza akhili amba ukaya idha hana amru Allahi alaina naam hunna ala Allahi ekaizo Mwenyezi Mungu yari amrishao ekaizo Mwenyezi Mungu ya jozi hutejarifanye zirende hanyi bungufu hoso ni watu zikara rugani hapo ekaizo Mungu ya hutajiona asikana mfanye kadha mwishi kadha zirende hanrongo ntuntu zirende hanyi bungufu kartuzo na kairi
shaizo rizono kairi bizo si siri hutajiao basi hapo hunna ala Allah ngarjuka wa bungufu poso ni Mwenyezi Mungu ewo ka bungufu indri daino do kari swaliti wa wanruko wonda si wadori ndana. Naam, shukran ustadh. Ngaredao harmale suala la pili le suala la pili dalini ustadh. Wananyasi mashababi na mashabati wahe shamashinu shambao mabeja ngwajihunda weho juzurul kamar ngasina semeni banu. Naam. Ita sababu yokawa se komori wende watsahewo haki. Bimana heze tabu zijirio ho masiwaninga mfikiringo dungo ya actualite. Baada ya ho waswili ngojue za jiri ngwarengwao ngabuwarengwa watilwa pirizo. Yeo mwendo komori wahe wananyasi wa mabeja engo noje uharimwa jito la kidini. Tayeb. Ustadh Shanda wala juzi da brambauka ye serikali hawa komori hauna mede maislamu jimla hili wanikaundu wakau sherehi wa mwahawanyumeni wa Kiislamu tarehe wa mwahawanyumeni wa Kiislamu itaulwa ikazwa ndava ikaukazi wa harimwa wa msafara wakaufanyi wa hijra. Mtume akauvadi iho ya zalwa. Angalia havadingo iho ya zalwa ya dunge ni maswaba wahe wende wabaki wafanya ndushamba hijra kwa chaka fanya msafara hijra yabo waroha Maka wende Madina hudo harende hao kwenda Maka bongo ndo msafara. Wajawari jo hao ndio hu Madina na barawazali wa Maka. Shawa huva dingo wasisi unulaya rirosha wana mapesa wakarja fanya hijra ribalerende rijeriru wana mapesa rejeho hatu. Ani wasilamu ngori amrishao ka kazi rongozi waswili daraja ngo hisuka upeungo wasilio daraja juu nganzo ufanye movement nganzo udise nganzo deplace mimi ngamuono le dito la hema beja harimo mondo unu ngamlono harimo sensiyo. Usilamu ngori amrisha ukai kazi rongozi waswili daraja utikenti bazima kazi jaza deplace njamba yonde nia ya hao. Nsu hukumuze nia bayo yoti tobia hango leti haja hango. Shanga mhukumuza jiri wakahunu warikio we babuha wenju hao ngo babu harmaze zemedi hamada mda mina we aribabu na place de la République ngo place de la République Marseille ngo babu hao heza kweli unanyasi wa Senegal hiyo amanzo wa Komoro wa Baraka ridunga na harmu mahadithiano mwende mwangaliza jiri humjini kwa ni juzi ngabo mrudho mana mumjini tiliwa zanja singara le jina la mrumbaba wa hishma harongo wa ya hoa mzee Shawali harongo wa Komori ya hoa ne mirongozi ya hahe komru ya jibani yo ekayo sutene mabeja ngono. Harongo ya hoa shahaina mru jibani mabeja eni mru afikize fikira zahe mabeja haravi hani hutuba hikajajiwa mzee ole na duambi haumbi wazo ya hoa. Ye mzee ulandaye wae ya Juma kajalalikiwa haramaze hutuba za mabeja hende haba namnike mikro wakati ye wananyasi madhalimu wa gendarme wala jeshi la taifa wananyasi madhalimu wala madhalim nani maana dhalimu ndi dhalimu imruwane haki dhalimu imruko kabenze haki. Donc wala madhalimu wala wenda ikuni wale watabishi wananyasi wala wanataka wachibone haki. Wala rojanze ibaki ilindo ibaki basi wananyasi madhalimu wala wanje ikoni ya mzee wala wae ambaye hapa mzendo mzee Shawali wae hende haba namnike mikro basi hutuba yaifanya bala haina mru utukiwa ne mabeja ani harize mbuni bonze. Haina mru tukiwa ne mabeja basi hatukiwa ne mzee wala yani amazo nabuka wanru wajibu ne mzee wala ya hoa waiwanie ya Juma wanru waiwanie ya hoa wajiwanie ya Juma ila risala kubwa kumori abidi mwanadamu yifanye hazi dhamana itwada huwa mnchi hafanya mrajuani sheitelo wisho sheitafsiri eziloho rohoni hahe ukangu kozo shakana langaji ya hoa shaha jafanya itendwa ani ya hoa harongoa shajuma hafanya itendwa
ngono kabala katsi harma emuzabidhabina nsila ujua humsifu usilamu kotsuri kama udu kana ujua ya rudia njaba kana uzifanya shaizo yafanya hafanya mhukumu izo yafanya sina ujua usifu izo ajuka fanya maudu shaizo yafanya yamba mirongo zie ya hoa ya jafanya itendwa ya juma kwani ya hoa halalikiwa kande na wanru wakansa wakaurongoa shai juma kajalalikiwa mrahi suke juma hende hauradhi hende hanrongo ya jibiwa nizo nsuju wa ekayo informonti hajosubuta afanye kinyume abala shawenda nza wangalie izo akauzamba ya hoa basi ye juma hakaujambi ukazila namba jana ulamwa yiju na kanzandridhishe wandu sheza kweli ndazinu eza kweli ndazinu Henry zinu akauhambe ya juma zikana dalilu zikana nguzo hakahamba nayi izarelo umjiwe ikoni izo kumruja bezo rabo sijao haya hakahamba izahe mabeja hakauthibiti ukazizo kweli mabeja kwa yabo hakautia shime mabeja hardia hakaurengo mrongo o wakati madhalimu majeshi watu wala wajabala zaromara rizo zongo ngizo clear kati mtu utuziwana shaizo yambe ya hoa ngizo za mafiti haukaka katika badali ilu ya ukomea ralewana donc ila risala wa kumor mzee Shawali akali mzee Shawali hatafsiri ze kalima mbili zilo komor de kalima ya hoa sutenewa komor ya serikali hazamba ya hoa ya juma haja hamba za kweli zilio harmeni ya maraya ya hutuba ya hoa ila ya hema wanzawe serikali ya hutuba he juma ila ya hema warwako zao nizo serikali wafanyao abo ya wajibiza wanru wanza waloba zimane mabeja wa aidio ze fikira zao halafu ye juma haja harudi hajibiza wanru wa aidio ze fikira zahe shabali tofauti yo tiketi mjibizo na mjibizo wanazonga li hutuba he juma ipangia kama tumekea ho halalikiwa hena mkomrongo tafadhali urongowe ne juma kajalalikiwa kajakarme program shauli ho yemkomor guenshi emajarima guenshi utihindu uhunra we komoria basa hajunru hende kajalalikiwa nabo yahenda yajoka imro urongowa haba namnike mikro mimi telewoka inti to arabu ya wanrubo ustazu ya onejisa o yanja ya zina mimi telewoka ya olamri akanzambi wanru uka izona kauzamba jana na lalikwa nambe tamba izo wanipara ani wanaba nambi wimbrenda mashughulini amboka wewe mkalimani amboka tafadhali wende mkalimani angutuna rege mikrodo la huwa wenye mashughuli hende hamba iza ladhimu bali ndio no heshiduansi waimbra shuduansi warakabala ibidi wamchuze homa boshoni hahe shazinu ya tulalikiwa na emru jorongowa azinu za hangu hata kejabidi ya to jabale toko bidikenge undani kejabidi ya jebala wala mnabariki angalia namna ya vaya ya hoa na namna ya vaya ya juma mikontimili boko haina mtima kuvaliwa simru yabira to arabuni mru ya jihudu kejabidi ya virezo niila ingaula mrutu amini za ngozila shajabal hajarongowa wakomori landi imaji ya sabuzi ilo harme miyo ya wakomori mru ya tulalikiwa ngwendo Henry haukazindi zimu zao ile toifa la Komor shaila yalalikwa majarongowe hajaba za esjuji bizawala shaka walida amamri ka wale kana munlinde mjemni shema udu relewana ustatienda donc wanama wa Komor tukufu le suala lahu sio mabeja ngabo message njao yabo rahawo janje suala hema beja ilo be kolon lorlo nilo ntujwe kawono ngasina mzaza hatu ikao hasiho paranaka ansi badale ukamaga yavuriziwa hasiho paranaka ansi emwana haja mjusamba enda iho ba nyinyi de toma ya hatu kuono hinila mzaze suja we halila ila ngwe niko tafsiri ndi amweniko tafsiri wa Komor muishi ya ukamtume harohama kahatawa sallallahu alaihi wasallam hatawa harohama sihu habandaya hatarwa dozima ze trasiza ngauzahe yende Madina muishi hadisi hiyo basi wanru wakahumsababisha juhe yatawe miongoni mwao mromba Umayya ibn Khalaf Abu Jahl washiyo na wasaya basi wanru wao bobo statishenda wafanya shiwara wakaudono ngona baina ya hao
wakauzifanya kwa jaka ujo kabala haina mzima nda unguzifanya. Umayya ibn Khalaf yenda habandaya haruishie Qur'ani yesoma washio hakaujiwani yehisuka zindongo za msenali zindongo za kweli ye bandaya direjeo hao. Abu Jahli vai hado zifanya wasaba hado zifanya hata ija usiku yamba hari mwenda masihu to parisa mwenda masihu hamandaye ware manezi fuba mbaba omzi enzi yinu ebanu hari mrongo bala hamba shawanda tomusoni wakubaliano ka bani bana yungu habo rongo za msinadi shage bidori wafikiana rizidzi hena muo zitihe banu iyo alama kwa baza rongo za rabu ashe yoti alama bahizo ne zijirio komor lelo ngabo wanru woko image mzadzeola ne mwana haheola ngwajohita shia tafsir besho ngwa wanao ngwa kina yao ngwajohita shia tafsir ya uka ila cinema ila video ila film ya mzazi ya vali zengo rafuza ya jivuriza oparani akensi ya sara yesanda jivuriza sindo kataro kaenda mwa shughuli hakika shando wakati ya madhalimu wa mbango ajao yani inu PGN wende ujuo wakati madhalimu wakanzaji watabishe wanawe haki mzazi wada bajibu harenge fidia ukaya wana wako dingoni baende basi madhalimu wanrwa jina ikaundo wasutenewe dhulma ilo harmaenti ngwajo hitasha tafsiri jabu yake madhalimu Umayya ibn Khalaf na Abu Jahl wakautasha tafsiri ze kweli nwazi waelewa ukazinde kwelisha yebidorizi ngabu wandu kwa jihansi ukaze sabu zingwa juwa ni sahaina zofanyazo ntipi hata nwazi dihena muo na rinjar mwe mabeja ngamjo utimiza na kalima yambani mru lohunu usutere dhulma ilo komor basi mwanadamu muo henda tahamba ukaya evano rahima beja kwatu juwa ukaya ngwafanyika ngondo ambiye wa komorezi hunrao ngofeka kwatu juka kabati mwenje ai umru sutorezi lohunu ngwa evano rahima beja ngwafanyika komori kwatu juka ye ngwa hidani ngwafanyika komori kwatu juka ngwa ulomba nruha ghali ngwafanya ukawa komori kwatu juka ngwa unanzaya vanle ndo ambongo ndo awambie ngemrongo mjibuje devaho wa komori dukaya eni sama nadamu yalo bombo homoni yanzu wani batil basi yetu doji contradize why makalima haka ujuzo waruka vankomori hungi honzaya ngi hutabifu ani ngwabo wala ndo wambia nduka ngwa tabi hao hauchao shahidi wae ukabala kweli unsijunga butabifu ukahama bala walohula kwa tuziona ngabo mrumzebo kumyezi Mungu jumsamihi hakarongo wabarongo ngo tsona utabifu wae hamba ani hakausifu mabeja hambo kandi mafujari washio de mafujari ali umrojo mamba wanadamu walonu wanduza walokomor hata ministre de l'intérieur ulioabaha si Mohamed Daudu fakirinda dabi onesokala mavayu watoto wala wasahula bala tombe kabu jahali na Umayya ibn Khalaf wakausifu mtume uka wimru mwenzanrabo na wado bwanda ya wenda wewe naze kweli donc abungabo dunia inbo bwana shenda ipangi haha kodo swango kwa harmali jeshi la batili wawe hazao tunga mirongo zitu kweli hakaba ndikubala kanga bo haki na batili ngabo haki na batili abo mru natsona iho ihajuka tsa waende ngabo haki na batili shaku komori utsurambu haki maleliyo ne batili maleliyo donc abukam besho mru hanso waziri sheke mwana jeshi wa he batil wa hutsi hindu basi kana parone ya haki kana paru yonando ya mwana jeshi wa he haki kana parone batil hatito la undo ngono mazarubaliyo ya hizi changements za zizino wakati mziro hamada unu ala presence ya hema bejao armenti ya komor wakati balu mdafana na vuhuo ziro armenti ngabo kheri bari ab ngabo tabu Mwenyezi Mungu ujue tabu ikandilo bari ab okay ngam da jarmal suala la hema bejao nambuka wanwana adamu ikao wafanyezo usilamu wa amrisha usilamu wa bendi Ustadh Shanda Mtume sallallahu alaihi wasallam abu wakomoro Mtume muamini umongozi mtaule jumbe Muhammad sallallahu alaihi wasallam hambaya rambieni Mwenyezi Mungu ka haina mruono rongo mbize jiri haina mruanshi rongo za uchafu haina mruono rongo bukozoti njema basi Mwenyezi Mungu kajamba nafasi ngulindwa na rapor kwa Mwenyezi Mungu edalilu hindi Mtume hambauka marra minkum munkaran
falyughayyirhu biyadihi yuwa kumru jwanru hadithi No. shayba kisha hanru yanshi kumru rumia haina mrujo na uchafu na twabiambi na dhulma yendomba banu basi mtume wabuka utsifanyo kashidu kushaho yavoheve shaidu kushaho kujeva hwanza ho kujanza ngolindwa na raporo so Mwenyezi Mungu ngolindwa usutene izo waona hautukwanizo yazistone heroho ekakana ushinda ulime au mhono ngamjo naam zerongo waziona rekazombi rekazo njema ngolindwa ni Mwenyezi Mungu uzisutene uzireme bora ngolindwa ni Mwenyezi Mungu uziharaye hena mna wewe wakina naam basi kai jangri ho kazorongo bo Mwenyezi Mungu katujibanizo ngolindwa harma ndrongo raru kena nzima boifanya basi wana yasima bejawanu eyo wafanya dai watende wababu hahunu hata wako ukana mje yena mje wataze kabambonzi wajuha wende naam yavo wazamba hezi hanywa za hao wajonja harima zitendwa ezitendwa hindi sawa asili monsi juu ngabo dhalimu mzima ulokomor miongoni mwa madhalimu wa peu wanisu haina na mrishia wanadamu wao wo miongoni mwa journalisti wa lokomor shamhisuka hakika ngena udhulma harimo mirongozi ya itwa mirongozi ya udhulma enda mno haukedha ni mungu mbuka emabeja wajihabili shekalima hiyo wajihabili ukangwa ajo komor waje wasise yezia azalibonsi naam yode namna yambao umrongozi huo kana uto shahidu kanga mro hema beja ya wamba au declaration hema beja ya tolwa mbaba han shema beja wamba uka rikauja vanu rijeritsa hewanru walovanu warisaidie rambe yezitohe ndandro naam yode risala hawi kawe yamba nkado zinjirishia shamru wa peu dala madhali mnahambi uka dhalimu yekangwa nzu ya minye yekana za ekato za hamba basi yedhalimu wa peu haihantu kema beja wajavanu wajiwatowe yezia azali alafungu ziso baba ni azali wakati la unu baba ndizo kechoka ushinda itolwa ne mabeja yo dhulma ukangwa mbo mirongozi ngo kazwana nhonrabo izo tilizo wazamba ngo kazwana nhonrabo kezo tilizo wazamba idhan wana yasiwa komora tukufu na rishilio rikaudo warongo wao harma ejani bwa mabeja inu mabeja wafanya tafsir hadithu la dini iyo ndizo sila mwari amrisha ngojono kango joshinda wambe amba ngojo shindo rende juha wende warende waja mtiju waje wambe ukangaze ndaona hii mono mahala wahenda kwa jenda bit salama kwa jenda harma kamiliteri shawanji ya harma izindo wanji ya harma miji kama warusha wando waje wambe ukangara tabi hao wanja umijini ezadunga abo wanji ya harma izindo wende watu ushahiduka kweli wanrungu atabi hao naam ajemro madwe onzo sisi serikali ya zalibonsi hoshiro ni shambani ngoja taindi kukamati onroli onro wananyushuru honro nda hula ndio wahuze onke video wa tsahetsandra ya wende tsandra ya wabali kawabala na watsoka henda na mihono miruvu ikaongo John Sami hibo fundishenda naam bate shila rongo vanu nitekeleze masikitifu yangu tizalo harmo mjo mtsanga jua dimani ya bodo harmo dimani ndio nazaliwa naam wejirani wangu va naam basi bajiri dhulma harmali bavula hatujuzi dhulma yenda mno dele bavu wa ndo mji harmali bavu naam la mzima miongoni mwa madhamana ikao waihansi waiho wa mwade prefe naam wahidimani naam basi ngamu aminu ke manadamu ze tabia yazifanya juzi dimani tabia bo kunsu aminu kata yeye wae aminu ka yeye wae nguji rende compte ukahashilia mipaka hauka hanjia humsirini haswali shabu ya swali zenrongo zabili azifanya hindi do wani sata imanadamu wamba karobwe mihomba fundin karobwe naam fundin karobwe ngebido ya mtowe homjini jikunzi ya mtowe humsirini yati jomba rongo za mraji ishiria balati vumba waronga madhalimu wahe haq na wanrikawa jansu kauma jeshi wahe anam madhalimu wahe batil naam na ndo majeshi wa jansu wania hii haq basi karobwe ngarumwe janibu ya wania hii haq naam karobwe wadi mwenye kalima ukansina uvamba nkaba hata mpaka ekomori rohobani kaundo iliyo lelo uharima zetabi kaundo wajinra wadi mwenye kalima hiyo
au wende mrosindi wa ya tolahum sirina tijorongoa na bari bo ya tolongwa boka ya amruku tsoona mjufumo rohom siri. Naam, yo de kalima ya haja haya osikitifu ndo nuha kwa kuhindri omji wa mtangaji wa dimani wambao domji wa ezi wa hedimani basi wakati ronono ngomi hononi hawana adamu kumguna hozwaniwo wakata yari wakubali ukaimanadamu uo waniyo ya haki wamtuhumu ukange mjufumu abasama bonge mjufumu amjufumu hulwaya amjufumu uvurizi wabwe amjufumu sindihwa amjufumu hedarengwani gendarmerie ndiye tabishiwa ya dhulum la hatatiswale juma eshatunga tuswale juma ndo de prefem dimani eshatunga tolom sirni de prefem dimani eshatunga zilwa ya tolom mjum mtangaju de prefem dimani beishwanga mbauka wi waziri wanyumeni wa he mahkama jau jae Ahmad Shafi hatanga mtango wa hahino nokarobo ya tilwa shivani ya tabishi wa ijuma wosikitifu wenda mno na ukai madhalimu wasutenewe dhulma wanadamu wanu wakati Mwenyezi Mungu yeubaya matso ya hao yeubaya obahandu wa bibi wabone hazisabuzi watisi wanendo hina mrasi dihe mromba wewe hambaye mjifumo ngomsindio ebabu mjifumondo emjufumoda warenga mjufumo wa msindiha amjufumoda watu wa mjufumo ulumrahafu uswali urongo ndo makalima dini mtsimbili Mungu hamba mtume hamba umsindiha ebe mjufumonda hau mjufumondo emjufumonda nyimo ambao majeshi mrenga mwamba emjufumo mrenge mtegari ni mwamwe hensi ya tiswale juma mjufumo tiswale juma oni aba tiswale juma emjufumonda hau mjufumomba wosikitifu wenda mno kwa Suleiman wa madao ya adhanatiyo ustadh gizo zinji za hamba tkanzani juwe ebanu waraka harmule so Allah mabeja ebanu go aminuka ustadh o wakomori waparwa ne mabeja engo aminuka ya wakomori wajibu mparwa wa he mabeja heli waona usikuwa juzi heli konia nkam amini jana hajana batina bashaka ituka uyonsi naam uka haina mkomori ulomba bahanu emakatiro na byanu ngo amini uke ekomori ngaitabi hao naam izo uzambuti ndamisha hata wado nezi onko deni ngo ambauka zendogonga ziviri au hauziro basinga mu aminuka kabati mkomori yajuisha ukanga wandu wajewa wa hamani ya serikali ya dungo hamba ukabajamri wajewaje wa TNC hari manuru hahazi balumri ya juharaya msomu kamri ya juharaya basi hapo ngaminuka waja unane haina mri ya juka ujambuka ema ishanga yo haju wandu kwa tabi hao msomu kanga mkumuri ya juka mbuka izon rabo shahunu ngwambauka ya wandu walone nenti waende sangu ambuka ila trouble public bo abesu alangyo vanu amru lona nti yaende sawa hatara wasilibanu angari mlidao na hutuba indi ngari mlidao yambiye wandu kwa kweli ntingeisa ngenge harma utabifu kartuli na ngomadizo ngetelo huzisa suala bwana shenda emru lo mbayi ndu hana fasi batina utabifu ko morindo wanda nindo deni ulo kaona nzali samtima mzima lo humbizani deni ulo bizani kaira isi wa daula ne mawaziri wa hahe ngono utabifu wa sabuni ya fuwa zengo za hapo naam msutami msuzi toma nanga aminu kanga kwa komori wa tabi hawa sabuni ya fuwa zengo aumba sukari nsu aminu kanga mwana wa waziri hau mwana wa raisi wa daula utabihu hambain rahula kutasia hau mtana shanga aminu kanga wanadamu walo harmu kumoro tabihu min rahula bimana wanu madhamana wende sawe ezi ahamuhu butunuhu ahamu hau dizemba za hao washaka naam donc ya besu ali bakshauka angu fanyo kanga wanru wajuka ujawambie wala watabi hao yambain rahula yawambie ukabanunga mtabi hao na mjuri saidilana wanru wala wake kwa kubaluka kwelingwa tabi hao ngwajo kubali naam shesha tsonga tutunda hindri eduka wanu wakurao ani wala wamba hindra nafasi raisi no wanyawe mawaziri ne madirektor wala wakurao ngwaona mvuu na jeshi na mizinga ya utabisha wala watu kura ikaondo rongowa zuka wala watu kura watu na mruha hala eshatonga watu jibu izo wala wazitahe ngwara watijulwa ay mruna nzardi adungu watahulwa gutoka hana bioje yatawe
hau na relance defi ban no ala uze serikali ya Komorini no ala uze wale jeze ema beja ni mara ya watabi hao uende bo building ndio afanye marche passe no ala uze rimwe naam kwa no subutu wazifanye au kangwa joke kawa ronde building kwa na uruha watambake serikali yose kwanza naam shakwa na ulauza wazifanye kwa na ulauza wazifanye na hunware mafuya ikoni pia juma ila ya balwa pia rangu 4h du matin naam aweni akai wabo umru enda rangude yaho waenda ya lalaiho ya wotila ubahi linda usoniho zironga dukanzi usoniho naam shukra ustaz wakatiraniki wa usa ngedi ngori uhisa de message wa janza wibeshe wa Komor rowari dunga wa bahar wajo kori dunga baada banu baada abo uri ritoila fatihika usitoa ribeshe ya wandu kaundu alu har mwezi vaya ze prison bali na bali roalo muma lahoni hao we hanso yabo roalo har maze prison nano wananyasi wa mabejao ikao warenge initiative inu wajuhe wareze maliza hao warensi wanrasha hao warensi wanruma hao ili wasihe ili ndendewa unie Komor naam haswa tande mbaba mwenyile daholino Abdallah Abdu Hassan hurtanza rambe mbaba wadaria naam ye erisala njuhini kawa Komor nambia wa Komor ka haina mtu joka utadunge mabeja na lekeze ni hai naam na tiyo ni yani hayo kanga mwendo hamasulaha ya wanadamu hamasulaha ya ziumbe za Mwenyezi Mungu hamasulaha ya huwa Mwenyezi Mungu ya watukuza kama Mwenyezi Mungu harongo Qur'ani hamba ukawala qad karramna bani adam Mwenyezi Mungu atukuza wanadamu Mwenyezi Mungu waja waambie mtume wake yarambie ukanga wa haki baina hanyu hawanyi haina mrujo kaujwa sutene mabeja hauende harama move mabeja na tiye horohoni hai na duwaze unanya na duwaze ukawe urla mji mzima na duwaze ukawo umru wa shama mzima haumru association nzima na tiye horohoni hai kanga mwendo hau amini uka usilamu hatu kautsuru husu ni kensi wakati kaunga amini ukanga wa tabiha na tieni ya hiyo bayo ndiyo wanu waitia warahun Faransa naam warante za mradi wakaja wengarie wananyao masiwani baina mrujo ujo honrana na taabu heni ya hiyo emrujo tabishiwa hare mwamba hindu hawa atilo gazo matsoni haulo hafu usilamu ngaurambia ukawo hafu shahidi haina mria hafa sababu ndezi taabu zihonrasiwa wananyao izo niza kautumeza maswahaba wafe wenji wafu sababu ndezi taabu zakahonrasiwa wananyao boshi shenda ngabo sahaba yakautabishiwa basi hawasuli daraja baada mitihani mingi yafanyishiha hambilwa harmakodo nziro ya rwa mateka habuka ango jenda wabusu shehi twasha kafiri wala norule jeze ishia naam wala hatrotiro haku hatabishiwa hata umwiso varengwa sahaba mzima bakaza jungu la mafura ya mro livu hata mafura la kaurohora varengwa sahaba mzima hatulonyunguni hula enyama hahe ikaule jezezi bahamanku huya pa igobo naam yesu haba shefu ya kabala yakautabishiwa haunoza rongozila hadi sola wa matozi vaka mwanajeshi bala hambia mfome uka na mziera nziba woishefu hahe ngulilo hauzisiwa ola shefu angolilo zabarindri habanga mlilo haukati jotamani nikena roho kume uzitowe hena mnaila ani nikena roho unteho majini hula nife mngwara dandre jeze roho rudi unito majini hula nife fi sabilillah sijozi tamani alafamu soka ango jo kiri uje ubusu sheitwa shahe kafiri mhu watu mfaume ushibusu norule jeze wenzaho isheja ubihamba hafikiri hata musaboka amjozifanya shande ikango jo lejeza waba kivao wende zao naam hende habusu ani harenge decision ila haifanya unado wakati Umar ibn al-Khattab ya lo khalifa harenge decision ila hende habusu shehi swa shahi kafiri mhu yabo horoni haingene harara kambo isibale sarde hakafiri ba naam hambusu halejezwa henzahe ema prisonnier maislamu walejezwa wao naam basi hata wajo wasuli Madina Allahu akbar jalla jalla ha presente hadisi la usoni wa Umar isheri action Umar yafanya naam Umar kajamba ukabo fanyano Umar hatengelea usoni mwahe habusushe itwa shahahe hambie maislamu tipia kahaina mru aminizo ni amine na busushe itwa shahe mwanadamu woi
wala ka kabala mustibahana dia kafiri. Naam. Umar haba wala ndio mtukufu rahanasi Henry hasove wananyasi wa Komoro yana kutoka udunge mabeja na tienia na tesabuni njema ya rahatenia ya diwaze wo mduhuza wo ujamaa wo ubavu wo ngazija ya tienia uka ngabo wanu wazati wa tabi haunzwani ngabo wana watiti wa tabi haungazija ngabo zirewe ngabo wajanza wandolo pitali watuhunramba hindu ngabo wafo barini tiania ukanga mroho nende hasababu de maslaha ya hawenji wa dhulumlo ba wallahi kaufahu ekauhura na tabu hunresiwa tabu ya zungoni ngawe harima kodo boko usilamu amrisha boko usilamu ngawe usuteneo ngawe harima rehma eko jambeke roha hoifia yao shati zambaro swabuni na mbandai mwene maone mafundo adini mwauzisha kwa juma mbaneza kweli shamti benu heba kwa nusu buto mwabienizo ekajaza public shana mtsahe mafundo adini bavuni wamwambie nia njema mteka utiania njema idara mwandu hamadizo msutene uwa na nyanyi ngamtimizia namna hiyo niombe Mwenyezi Mungu harimaye zikalima za mwisho za hatu Mwenyezi Mungu tina zimshindao usiku mtukufu uno ya hozwanu wananyasi kaundo wa dhulum lao harimeti hatu amin na haina silamu haina bahani kaundo ya liyo ya amin taamia ya rabbal alamin Mwenyezi Mungu ngarumea hutukufu hao na ushinzi wa hao neze ismu rafu za hao uhozwana haina islamu bahani kaundo ya liyo ulo harimo utabifu na utinzifu toma wandola hautinzifu toma wawana hautinzifu toma wa maisha hozwani yonti pia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin wananyasi wa Komori kaundo watilwa harima ze mahbasi za Shikomoro harima ze prison zero za Shikomoro ngarume ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu wao kabati mru ushinda hozwani wa itondawe amin ya rabbal ribulewe bo Mungu waweche zirifoto habo Mungu amin wanadamu ikaundo waritawalia karjamba ngo wayi ngarijikubalia ukasisi wasinga si wayi bo Mungu ngarijikubalia ukasima raia wa Komoro karitiwema ze amri za hao zirende hanyangu soni mwatu watu rende hawangu hosoni mwaho dharau rinsini izwari amrisha bo Mungu risamihi bari jahodo rijatoba bo Mungu risamihi ze madhambi kaundo rizifanyao urisamihi urikubali bo Mwenyezi Mungu bakarsila mroho zwani si tsondawe karsila mroho mreji harma madhambi yafanyao tsipe tsonda bo Mwenyezi Mungu amin ya dhulma ilu harmenti hatu waja ungari amini ukakabati mroho zwani si tsondawe ekawa nwali waluna zerongo warasulisha wanikaundo rasulibani lelo bo Mungu ngono kawanrunda wanu walekeze mioyo ya hao barisanga tabi hao amin ezirewe ngizo zinji amin walona nzangwa uwenji wafau asibabu utinzifu twama ya utabibu ngo uwenji bo Mungu amin hozwani isi baidha manadawe yemlezi ndawe yemshinzi ndawe ekango nukezilo monyani ho rwanda kaziti masulani nti hatu erishishia obamdu ndawe rishishia bo Mungu wanu walu harmu prison watowe emunyeleda holinu bana Abdullah Abdul Hassan ikaundo rijuwawe shatsoga ya tula prison amin hozwani ebu Mwenyezi Mungu umsahidi wa mabeja wananyasi wa mabeje kaundo warengwa juzi nanu warengwa haliba ngo wenji ranti sambi hati jihondo wanyawe walu harma hirimu yonsi pia hozwani ebu Mwenyezi Mungu bakwa tina mro wani ya tsonda we amin ya rabbal kwa tina mro hozwani we tsonda we wanu mabeja wabaki Mwenyezi Mungu wasisize mabiho ya rehema ya malaika wa ba watu zembira kufanya ngaro Mwenyezi Mungu risami hifadhi wanadamu wao warejima kazini hao amani utie mvu na swiha na ushinzi harmemi ya Komori wende wasuteni wanadamu wao ili haina bantu walo dhulma Komori ranzido momijini ranzido malahoni ranzido harima zehirimu hata ijei honre bet salama haina bantu walo dhulma Mungu duba veha ni jeshi la watu dhulma hiyo madhalimu wa shawiri wa dhulum lao huzwaniwo yamtukufu ndawe kartina tamaa itondawe bo Mungu waweche rahmana amani na zirendele sonti pia zendele mtume wa endru menjema ya hatu Muhammad mtawale jumbe sallallahu alayhi wasallam garjuana na wakati wa satena insha Allah ngani mweshelezi namreji harme mimbari ya Shikomoro meishi hutuba yafanywa ni Muhammad Ma'mun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam. Shukra ustadh. Allahumma jalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu ajalie keye rishia ridunge na njema ridunzize na njema insha Allah taala. Rikaba zima na ustadh Mahmoud Al-Yaman khatibu wa msira Juma wa Montreuil fundi wa dini kaosome sedini wa harima Ile-de-France hunu Paris mimi sheda wa habudu wa beja ya ekipu ya Facebook FM ngo wa mshukuriaoni ahsantum
wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bi ri'atillahi wa amanihi.